聖書に入りますね。 Okay, turn to today's passage. 来週は、ペンテコステです。 Next week is the day of Pentecost. うんと砕いて言えば、 If I say another word, 教会の誕生日。 the birthday of church. 聖霊が教会に臨んで教会がスタートした時ですね。 Holy Spirit came down and the church started. その直前、 Just before, 弟子たちは何をしていたかというと、 what were disciples doing? 集まって祈ってました。 They gathered together for prayer. 弟子たちも、 The disciples, 婦人たちも、 women, イエス様の兄弟も、 and the brother of Jesus. みんな集まって祈ってたんです All ね。 of them gathered together to pray. で、祈りには2つあるんです。 And two aspects and for prayer. 一つは、 The one of them. 一人で隠れて祈る。 So each one of us make a prayer hidden place. 神様と一対一で祈ることです。 And make a prayer and one to one and God and you. とっても大切です。 It is very important. とっても大切です。 It is very important. でも同時に、 But same time, 教会に集まって、 gather together in church, 一つになって一緒に祈る。 make a prayer as united. これもとっても大事なんですね。 It is very important too. 両方必要なんです。 Both we need. で、車は The vehicle, 両輪あって前に行きますね。 be able to move forward with two wheels. 片っぽだけ大きかったら If one wheel is so bigger than the other, 前に行かないんですね。 never heading. こっちが大きかったら And they are just こうだけ turn like this. If this size wheel was big. 個人で神様と祈ることによって By praying and lonely, 人には alone, 言えない and the things we cannot share, 深いことを語れますし、 very deep things we can utter. 神様があなたに語ることをあなたに示すことがあるわけですよね。 Also, you find out the things that the word God tried to show you. でもう一つは The other one, 今度は教会で共に集まって祈ることによって gathering together in church and making prayer. そこで受ける祝福があるわけですね。 By doing so, and there is a blessing we can receive. 共に見る神の栄光があるわけですね。 In the manifestations, God's glory, and we could see together. 両方が必要なんです。 So both we need. で、この時弟子たちは At that time, 集 disciples, まっていたんです。 they gathered together for prayer. で、ここで日本語では祈りに専念していたって書いてあるけど、英語では They were, they devoted were, so they devoted themselves to prayer. で、こう祈りに専念したわけですね。 They devoted themselves to prayer. で、そう聞くとすごくかっこいいけど、 It sounds so neat, 実は but to tell truth, 弟子たちは and actually the disciples, 怖かったんです。 they were afraid. イエス様の弟子だと分かると、 If and someone find and they were a disciple of Jesus, 殺されるかもしれないと思って、 they were afraid they might be killed. 怖くて集まってたんですね。 Because of their fear, they gathered together. でも、そこで祈ってた時、そこに聖霊が臨んだんですね。 But they were doing prayer. Then Holy Spirit came down. で、今日はその教会で祈るってことがとても大事だってことを話したいんですね。 I want to deliver the message about it is very important for us to make a prayer in church. 私の友人の牧師がいるんですけども、 And one of my pastor and a friend, 以前長崎にいて、 he used to be in Nagasaki. 佐世保の牧師になって、 He was ordained as a pastor in Sasebo next, 名古屋の牧師になって、 and next the pastor in Nagoya, 横浜の牧師になって、 Yokohama next. で今東京の牧師の一人です。 Now he is one of pastor in Tokyo. 彼はもともと石油会社にいました。 He used to work in the petroleum company. そしてエジプトに駐在してました。 And because of that, his job, he stayed in Egypt. で彼はなんとですね、 And he, アポロ17号、わかりますかね。 and the Apollo 17th, アメリカ Do you のね、アポロ17号の宇宙飛行士の one of astronaut and Apollo the 17th, チャールズ・デュークさんと Charlie Duke, 知り合ったんですね。 and he met. で彼から言われたんですね。 Through him, so Charlie Duke, he 彼 was told. ユージっていう名前なんですけども、 His name is Yuji. ユージ、 Yuji, 神は本当にいるんだよって。 God is really exist. その時は信じなかったんです。 At that time, he didn't. So my friend pastor didn't believe. でもエジプトの駐在の時に、
when he was working in Egypt, 休みができて he had a holiday, エルサレムに行ったんです。 so he went to Jerusalem. 主に触れられたんですね。 He was touched with the Lord. 彼は涙が出て止まらなくなって2時間。 He couldn't stop crying in the 2 hours. これは神様だと思った。 He thought it must be God, でもよくわからなかったんです。 but he didn't understand well. どうしたかというと、 Can you guess what he did next? そうだ、 Now, チャールズ・ドゥークに会いに行こう。 let me go to meet Charlie Duke. 彼はアメリカのテキサスまで行きました。 Then next he went to Texas in the States to meet him そこにチャールズ・ドゥークがいたからです。 because Charlie Duke and living there. で、彼は話しました。 Then he shared with Charlie Duke. チャールズ・ドゥークが言いました。 Then Charlie Duke told, それは神様だよ。 it is God. で聖書を開きまして、 Then Charlie Duke opened the Bible イエス・キリストのことを話してくれたんですね。 and he mentioned and he talked about Jesus Christ. で彼はイエス様を信じたんです。 Then my pastor and a friend believed in Jesus. で、本当に救われたんですね。 He was saved, it is true. で言われたんですね。 Then he was told, 教会に行くといいって。 and you better go, you better attend the church. で、日本の教会の私の教会を教えられたんですけども、 And he got information about our church in Japan. 彼はその時まだエジプトで勤めてた。 But at that time he was working in Egypt. で、エジプトに戻ったわけですね。 Then he went back to Egypt. 彼は祈ったんですね。 He prayed 一人で。 by himself. なんて祈ったと思います？ Can you guess how he prayed? 神様、 God, 教会に行くといいでしょうか？ don't you think I should go to church? 行かない方がいいでしょうか？ I should not go to church? い Which? やなんて語られたか。 And can you guess how? And he was told, どっちでもいい。 either これは神じゃありません。 it is not from God. いいですか皆さん。 Both 霊 are 的な well. 存在っていうのは神と共に Spiritual サタン being, も悪霊もいるのです。 and with God and Satan and evil and things also exist together. 彼は教会に行くべきでしょうか、行かなくてもいいんでしょうかって聞いたら、どっちでもいいって語られたんです。 And when he asked, and which is better, and to go to church or not to go to church, and それで he was told both are available. 彼はなんと Then- 行かないことに決めた。 Then and he decided not to go to church. そうしたら、 Then 彼が神と思ったものとこう話してるうちに、 and talking with the one he considered it is God, もちろんこれは神じゃなくて悪霊ですよ。 and it is not God, it really is the evil spirit. 彼は行きたくて仕方がなかったのに、 He wanted to go to church. 行くって GO じゃなくて、 He だい wanted ぶ to attend the church. 生活したくて生きていきたくてしたかなかったのに、ね、He wanted to make a life. そういうことね、その例は語ってきたんですね。 He wanted to make a life, but that spirit told him, 死になさい。 die. 笑いますけどね、 You laugh, 悪霊ってね、 evil spirit, まず人を責めるんです。 and first and blame people, 人を攻撃するんです。 attack people, それ最後は自分を滅ぼすんです。 and last the evil spirit and abolish, 自分を傷つけるんです。 destroy. And so the person tried to destroy by himself. で彼はね、結果的に死にたくないのに自殺未遂をしちゃうんですね。 And as a result, he didn't want to die, but he attempt suicide. 本当の話なんですよ。 It is true story. それで Then, 会社も家族もびっくりして日本に連れ戻されるんです。 and the company and the family was so frightened, and he was finally brought back to Japan. 日本に戻ってから4ヶ月間、 4 months, and after he came back to Japan, 確かに神様いるのに、 and sure I met the real God. 神様言ったと思ったのに、 Even I thought that word from God. どうしたんだろう。 What happened? 彼 What は happened? 混乱するんですね。 He got confused so much. で心はボロボロになりました。 He was a broken heart. でその時に At that time, やっと教会来たんですね。 finally he came to church. で、東京の秋元牧師に And Pastor Akimoto in Tokyo, 2時間 2 hours.
って喋りまくったんですね。 He told one after another. そしたらパウロ牧師は言ったんですね。 Then Pastor Paul Akimoto said, 神様のものもあります。 and some from God, 神様でないものもあります。 and some from not God. きちっと吟味して見分けないとダメですよ。 And you have to discern and everything from. 教会にしっかり来てくださいねって言ったんですね。 So you need to remain in church. You have to attend the church. それから彼は教会にきちっと来始めた。 Then since then, he started to come to church. それ彼ははっきり分かったんですね。 Then he understood. 神のものとそうでないものと見分けるようになってきたんですね。 So he started to discern or judge and the things and from God and the things from not God. 今牧師をしていまして、 Now he's pastoring. He's a pastor, 世界中行ってますね。 and he make a visit all over the world. 教会から離れると、 If we leave church, 教会で共にいることをしないで自分だけで祈ってると、 if we stop making a prayer, abiding church, and just doing a prayer by ourselves. 一人でのことはとっても大切なんですよ。 And but first, we need it is very important for us to make a prayer lonely. でも教会で共に祈ることをしないでただ一人だけで祈ってると、 Despising and the prayer in church, if we just keep prayer alone or by myself, ずれていきます。 we just go aside. 自分は正しいと思いながらずれていくんですね。 Considering I'm right, but our way is going aside. だから教会で共にいることが大事なんですね。 It is very important for us to remain abide in church. もう一つ、 The other one is, 皆さん自分の人生に飯があると思いますよね。 I know everyone has a God's calling, ね、歌う飯、 and the calling singing, 語る飯、 someone and to uttering, 楽器をする飯、 and some are playing the music instrument, ね、あるいは書く飯、 and some who are writing something. ね、いろんな使命があります。 Several kinds of God's calling you have. で、神様の働きに関して About God's ministry, God's work, 多くの人は間違えるんです。 many people make mistakes. 何かというと、 Why? 飯は The God's calling, 私の飯だと考えるんです。 and because everyone consider God's calling is mine, でも聖書はそうは言ってない。 but Bible doesn't say so. 教会に飯があるんですね。 God's calling in church, 教会に使命があるんですね。 and God's calling given to church. その教会にある使命を神様は教会の一人一人に与えてくださるんですね。 So God distribute God's calling and given to church to each one of members. 例えば秋元牧師は For example, Pastor Paul Akimoto, 海外選挙の使命があります。 he had a God's calling doing overseas missions. すでに今で90カ国近く行っています。 Now he been almost 90 countries. でも37歳まで But until the age 37, 関東から出たことがなく、 he never went out of the Kanto area near Tokyo. 飛行機に一回も乗ったことがなかった。 He never boarded airplane either. でも37歳の時に But the age 37, 主に示されて with God's direction, この教会をスタートした。 he started our church group 神様に呼ばれて、 after he was called to do so. でこの教会には This church, 全世界に行くように主は使命を与えられた。 God's given and the calling is go abroad and all over the country で本来は全ての教会に与えられてるんですけど、 to preach gospel, and that mission already given to all of churches. で彼はそれに応答したんですね。 So he responded. でよく言われます。 Then many people tell us, もしこの教会に来てなかったら、 if he didn't come to this church, 私は牧師はしてただろうけども、 I think maybe I'm still pastoring. 海外選挙はしてなかったと思う。 I don't think I never been to overseas to preach gospel. 教会に飯があるんですね。 God's calling is given to church, でその使命の神様は一人一人に与えるんですね。 and that calling given to church, God tried to distribute each one of you. 例えば、
For example, 個人の働きをしたいと思っている日本人結構いるんです、クリスチャンでも。a great number of Christian or Christian Japanese want to manage, want to deal with the work of orphanage ministry. 勉強して、 And so first they study, 英語を学んで、 they learn and English, 準備をして、 they make food and preparation, ところが but 教会からは使わされないんですね。 they never be sent out from church. だから一般のグループで行くしかなくなるんですね。 And so they can find the only way to go overseas to deal with orphanage ministry with other general and organization. どうしてか。 Why? 教会がその使命に使命を持ってないと開かないんですね。 And those things never be opened unless church has God's calling. で私の教会は Our church, 個人に対して使命を持ってるから、 we have a God's calling for orphanage ministry. 非常に不十分で Even we are not so enough, ふさわしくなくても even we don't deserve, 応答する人は and the people who respond, 使わされていくんですね。 they are sent out. そして開かれてくるんです、賜物が。 Then the God's given gifts are opened. 賛美もそうです。 Even the matter of praise, まあ長崎はまだそこまで行ってないけど、 I don't think in the Constant Nagasaki Church we don't reach to such level. 東京では In Tokyo, たくさんの賛美歌が出てまして、 many praise band, ね有料のコンサートをしてたくさん人が来るようになりました。 and they start the paid concert, and many people come to that paid concert. でもうちの教会は But our church, もともと basically, 賛美が下手だった。 in the beginning, our church group, we are not good at singing praises. フィリピンに宣教に行くと When we went to Philippines for preaching gospel, 奇跡が起こるんですね。 miracle took place. 癒しが起こるんですね。 Healing took みん place. な感動してくれるんですね。 Many people are impressed, ところが but 賛美が下手なんで、こっちのね、日本人が賛美が下手なんですね。 Japanese singing praises are not good at. 普通は賛美したら Usually, when we start to sing praises to 人が集まっ God, てきて、 people gather together 説教の時に in the time of message, 人がちょっと散るんですね。 and the number of people decrease a little bit. そして癒しとか奇跡が起こって、 Then miracle took place, healing took place. また人が来るんですね。 The number of people increased. 普通はそうなんですね。 Usually, 日本人が行くと ministry like that. う But ちの教会が行くと when our church make a visit to Philippines, 賛美をすると when we started to we started to sing praises to God, さーっと人がいなくなるんですね。 instantly people disappear. 秋元牧師は言ってました。 Pastor Paul Akimoto said, やめてくれ。 I wish they quit. I wish they quit. 証しをしたら人が戻ってきて、 Then they started to deliver testimony of God. People come back. メッセージで人々が増えて、 The number of people increased while the message was delivered. ミニストリーで奇跡が起こって人が溢れるんですね。 During ministering time, and many miracles took place, and the number of people gathered here, gathered there increased. それは20年以上前のことです。 And it was allowed more than 20 years ago. と神は語られたんですね。 But God told us, 賛美隊を立てる。 and I let the praise band stand. この教会に賛美隊を立てる。 And I let the praise band in our church. 作詞作曲を与えるって。 I give you the management, the work of and the composing music. 言葉が来て神が使命を与えたんですね。 So we received the word of God, and then God gave us the calling. その時秋元牧師も私も思ったことがあります。 At that time, Pastor Paul Akimoto and me, and we had both the same opinion. どこから上手い人が来るんだろう。 We just wonder where those people come from. シムさんやアルマンドさんみたいな人が来るんだろうか。 And we wonder, and the people like Simpson or Armando are coming, 本当に思ってたんです。 and if they are coming, and so 外から来 we るって。 are serious. We are real. We are serious. 外から上手い人が来ると思ってたんです。 We thought, and such music people are come from and out of church. そしたら Then 下手だった、下手だった、本当に下手だった人たちが and they failed, damn the music people, damn the singing and the people. 応答し始めた。 When they start to respond, 路上に行って歌い始め、
So it means they start to sing in the street life. いろいろ出て行って歌い始めた。 They start to sing in going out in several places. かつてフィリピンの時にさーって逃げていってしまったメンバーの一人が、 One of members, when they had singing praise to God, and while there was performance and the people disappear instantly, one of them said, 今有料コンサートの時にメインの賛美の一人です。 one of them is now the one of and the worship leader in the paid concert right now. 教会に神は飯と言葉を与えるんですね。 And God gave and God's calling and purpose to church. で、その教会の使命が一人一人に注がれていくんですね。 And that God's given calling and pour out to each one of members. だからどの教会にとどまる、つながるかとても大事なんです。 That's why it is very important for you to abide, which church you abide. どの教会にも主はいます。 I know, and the Lord exists in every church. どの教会も神の家族です。 And every church and the family of God. どの教会も素晴らしい。 Every church is wonderful. でも右手と左手は違う。 But our right hand and left hand is different. 足と手は違う。 And the leg and the hand is different. 手では歩けない。 And we are not able to walk with hand. 右と左手は違う。 And the right hand and left hand is different. それぞれの教会に使命と働きがある。 Same way, in each church has each God's given and the calling and the purpose. どの教会につながるかはすごく大切なんですね。 So it is very important for us and which church you belong to. 4人の方がフィリピンに帰りますが、 For people, 5人です。 5人の方はすみません、5人の方がフィリピンに帰りますが、 5 people are going back to Philippines. それぞれに教会があると思いますけど、 I know each one of you had each own church there. その教会に与えられている使命が自分の働きの一部になっていることを知ってほしいですね。 I just remind you, and God's given calling to church, and one of them will be your calling. だから教会は大切なんです。 Therefore, church is very important. そしてこの3年間、 Then, these 3 years, 一緒に礼拝をしました。 we worship God together. で今日ここの橋に立っていたナイジェリアの彼は、 The one Nigerian boy and standing in that worship group, ニコッと笑って賛美してましたけど、 and he was singing praises with a smile. これから何年間いるんですか ?4 5年間。 years. 5 years。5 He years。 will be here in 5 years from now. ナイジェリアの母国の教会とともにこの教会の一部にもなるわけですね。 So he will be a part of church in Nigeria. Same time, he will be a part of church here in Japan. ということはこの教会の使命と働きの一部を神様は与えてくださるんですね。 So God entrusted him with one of and God's calling given to our church. これすごく大事なことなんです。 It is very important. で皆ね、 Everyone. 一人一人に神様は教会の与えられている使命を開いてくださるんですね。 God opened and God's given and calling to church and to each one of you. これはすごく大事なんですね。 It is very important. 今日はね、示されたんですね。 And God gave me this portion and so this guidance. 朝違うメッセージだもんね。 Because I delivered a different message in the morning service. でも、ペンテコステの前に、 Before the day of Pentecost, 教会っていうことを語りなさいって言われたんですね。 I was asked to deliver the message about the church by God. 皆さんの国ではわからないけど、 I don't know your country. 日本では In Japan, プロテスタントはアメリカから入ってきた。 Protestant church influenced from United States of America. 個人主義なんですね。 And so the individuals 悪い focus こ on とで the はありません。 individual. And it is not bad. でも、教会っていうのは弱いんですね。 But the concept of church, and it is not so strong. A という教会がいいわって。A という教会がいい。 Oh, the church A is wonderful. はい、ちょっと嫌なことがあったら、 And when the member face and not good things, B という教会に行こう。 okay, let me go to church B next. 牧師が気に入らないな。 I don't like the pastor there. C という教会に行こう。 Okay, let me go to church C. あ、D の方が私が歌わせてもらえるな。D に行こう。 Oh, church D use me, so let me go to church D. バタフライクリスチャンって言います。 That Christian is called butterfly Christian. 本当に言うんですよ。It is true. 本当に言うんですよ。バタフライクリスチャンって。 Butterfly Christian.
これね、こうね、今日は菜の花ね。Because today this flower, the next うちの子供が my children. 木原家は子供が多すぎる。And Pastor Kihara's house, the number of children, so many. ケーキをもらっても8分の1。Even and one whole cake was presented, 1/8 I あっち can がいい。 eat. Oh, I want to go to that house. ニコッと笑っていっぱい食べさせてもらって、 And with big smile, and one of my children could eat and cake enough. 次の日は堺家に行き、 And the next day, and my child go to Sakai's house. 次の日は山本家に行き、 And the next, and my child make a visit to Yamamoto's. 次の日は久保田家に行き、 The next, and going to Kubota's. 次の日はアルマンドさんのところに行き、 And next, and my child make a visit to Armando's house. その時は別のところに行ってたら If and my child make such a behavior, 生きていけますよ。 yeah, it is true. And one of my child can make a life, 成長はしません。 but never grown up. 一緒にいると When we are together, 嫌なことがあるんですね。 we spend the time together, and it is true we face and the things displeasing us. クリスチャン同士でも Even and we are together, Christian together. カチンってくることがあるんですね。 Sometimes and disturbing others. でもそこで But in such a time when you are disturbed, 許し合うことを学ぶんです。 we can learn and how to forgive, how to 愛する forgive ことを each 学 other, ぶんです。 and how to love each other. 神の置いた場所は The place you are located by God, 最高の場所なんだけど it is the best place. 楽だとは限らない。 I don't say all the time and you had that you are pleased. 間違いなく皆さんは神様が今日本のこの長崎に神様が導いてくださったんですね。Without any problem and question, and God placed you here in Nagasaki. 3年間 3 years. 神は祝福してくださったと思う。 I know God blessed you so much. 神の愛は素晴らしかったと思う。 God's love of God was so wonderful. でもいいことばかりじゃなかったと思う。 I don't think all the time you are pleased. 辛いことや戦いやいろんなことがあったと思う。 I know sometimes hardships and battling and several kinds of things are load for you. 試練とか困難がより深く神の愛を教えるんですね。 Trial difficulties caused you to know God love more deeply. 神様が置かれる教会で The church, God placed you, 神の使命をいただきながら receiving God's calling, 進んでいくんですね。 we need to move forward. その時に Then 内側も our insight, 働きも our work, 開くのです。 and everything is opened. でこれを捨ててほしいと思います。 Remind you. でこれからいろんなところに行かれるでしょうけども I know from now on, all of you will be sent out into various kinds of places. 神が置かれる教会はとっても意味があります。 And it's very meaningful, and the church God placed you is very meaningful. その一部となって Being the part of them, 神の使命に来てほしいんですね。 I ask you to live with God's calling. で最後に At last, 私の教会は our church 世界宣教とか and the overseas mission work 個人の働きとか and the orphanage ministry 賛美の働きとか and the praise matter, 神様から言われていますけども and we are told to deal with those and ministries. 核はですね But core, イスラエル宣教なんです。 and our core is our preaching to Israel. でそのイスラエル宣教が使命として与えられている教会に皆さんがこの期間いたっていうことは And this period, this duration, you are placed to this church and overseas and Israel mission is given. 偶然じゃないと思います。 I don't think it is coincident. ぜひイスラエルのために祈ってください。 I'm asking you to make a prayer for Israel. ただイスラエルに観光に行くって意味じゃなくて I don't say just it means you go over there for sightseeing. この終わりの時代に In this end hours, 特別な使命がイスラエルに対してあると思います。 I know God has a special and purpose for Israel. そのことをぜひ覚えてほしいと思います。 Keep it in mind. で説教はこれで終わりますけども And I conclude my message now. 今年も白馬があります。
this and the year again we have a hakuba. 先輩が行きましたからぜひ行きましょ And your senior went to hakuba, so I'm asking you, inviting you to go to hakuba. う。教会も手助けしますので、 We are going to support you. お祈りしたいと思います。 Allow me to pray. 天のお父様、 The Heavenly Father, 御言葉を感謝します。 thank you for your scripture. 私たちが We 教会に集まって gather together in 共に祈 church, り、 make a prayer together. 教会に与えられている God's given, 神の使命を God's calling. 一人一人が受け取って、 Each one of you 神 could の一部、 receive, 教会 get, の一部となって神の働 being き a を成し part てい of けれるように、 church, どうぞ導いていってくだ could さい。 deal with God's mission. Please lead and guide us. イエス様の名によってお願いいたし In the ます。 name of Jesus. アーメン。 Amen.